Malawi Brief. Good morning, Malawi. Panopo ndikubwera ndi nkhani ina ya lero momwe kwandimaki kwabedo ndalama zambiri. Ndalama zimenezo pali zambiri zimene tikufuna kuti tiziunike magalimoto, koma nkhani yayikulu ndiyakuti kuli ndalama zambiri, ma-billions, kunaperekedwa 14 to 18 billion ogula chimanga. Yonse ija anagawana koma chimanga sichinapite. Panaperekedwanso mabiliyoni ena 12 kuti akonzere zina ndi zina zonse zinasowa, chifukwa kumene uchita rent kuli Lilongwe kulibe chilichonse ngati mmene ananena kuti ma-furnitures and the like, zonse zija kulibe. Ndikufuna ndalama zimenezo zibwerere, chifukwa ndalama zimenezo zinabisidwa anagawana nthawi ya kampeni kuti awine boma pamene boma analuza. Ndikufuna tione kuti ndalama zingati zinalisa pa kampeni. Magalimoto kadimaki onse anagawana mapenta chiunjene makamaka akachipani, koma zonse zichi tuziziwa kumene zili. Ndezulo zana wina kubisa makashi anapita nawo chakudowa uko, ono kuti iya tikunena kuti taziwa kumene mubisa ndalamazo, ukazichosanso kukaika chakuzereka uko pafupi ndi Zereka chakunsinja ndalama za nkhani ndetu kuti ndalama zimenezo taziwanso kuti mwakachosa kuphiriko mwazika chakuzereka kansinji kena kake choncho tikamaoroka. Ndi ndalama zonse zibwerere, chifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika ufuna yendese boma limene lokomera anthu onse. Ndi ndalama zimene mkuyenda nazo magalimoto matraki zibwezeredwe ku boma, mkapereke mkachite surrender ndalama za ku OPC. SPC alilede kulandira china chilichonse chimene mwabisa kuti boma la Malawi liyende bwino, kutapita kamalengeza kuti akulengeza cabinet yawo ndekuti zonse zinthu zili m'malo mwake. Chifukwa chani ndikunena chifukwa chakuti ndikulandira amaripoti ndoona mapictures china chilichonse ndi anthu amene akupanga zimenezisi kuti ndi awa ndi awa. Ndi ndalama zimene zikuyendera magalimoto namba amene kuyenda nazo usiku musowa nazo mtendere, kaperekeni ku OPC chonde mukapereke ku OPC zindalamazo zimene mukuyenda nazo mu msewu. Sokanonso china chimene ndingati ndinene kwa chakuadimaki nchakuti chifukwa chani akuluakulu amene muli kuadimaki mumakhala involved mu nkhani ya money laundering and the illicit way of doing businesses Malawi muno. Nokhano makatenga chimangacho ukapereka strategic grain reserve, nokhano makatenga chimangacho kuzaonesa ukungati chanu pamene zonsezo ndi zinthu zimene zakuti inuyo mmaziwa kuti nzakuba. Chifukwa chani Malawi mpanga zimenezisi. Lero ndi Sunday anthu mapita ku church, koma zimene mupanga kuba even chimanga chimene World Food Organization napereka kuti chikhale cha njala, apereka kwa anthu amene njala ino matenga mapangira campaign. And chimanga chimene chichi chakuno ku Blantyre chambiri chinasowa, koma ma warehouses amene mnapangawo tukwaziwa ma warehouses ake, ma warehouses ndakutakuti. Komanso chimene muchenjere amene mwaba zinthu zakuti chakumponera uko kuli ma warehouses 5 ndeno zimene mwapanga muli mazinthu zoopsa, mafertilizer, tons and tons of fertilizer. Muliso chimanga tons and tons, nyemba, soya, zonsezo mwabisa, koma taziwa ma warehouses onsewo ndetu kuti chonde muchite surrender zinthu zonsezo ku SPC, Secretary to the President and the Cabinet, ku Capitol Hill, kuti mukauze kuti izinthu ndi izi kuti mafertilizer awo ayambe kugayira madepot onse Malawi muno kuti anthu ayambe kugula mafertilizer awo. Ndiponso tu mbewu zimene munabisa so warehouse ina kumponera chapamuzi wina ukeso pansi pali zinthu zoopsa kwambiri. Machita ngati kuti pamwamba pa kumaocherera ma window frames aja, koma ndi chi warehouse choopsa cha underground chijaso tofuna kuti muchite handover kwa SPC kuti titenge zinthuzo
ayambe kugaira anthu kuti marayi muno November, December, January, February musakreso njala chifukwa chimanga ndichokwanira. We don't need anybody from outside kuti abwere azatipase chimanga pamene chimangacho chilipo chambirimbiri ndiponso fertilizer alipo wambirimbiri amene inuyo mafuna kuti muyambepo season ino imene yogawa kuti aziti boma ayamba bwino achakwera zonsezo munakonzekera ndiye taziziwa kuti zili pakuti kumponerako zina zili chaku Malingunde uko kwa ngati upita kwa Dickson kuli mawaya house 7 kumene koko amene somwabisa chimanga choopsa ndi mbewu zambiri ndi mafertilizer matanza ndi tanza kumeneko chonde pitani mukachite sarenda ku SPC kuti zigwire ntchito marayi muno kumuzuzu chimozimozi koma kumuzuzu simunayike mene mwayika pa Central Region pano mawaya houses yabe awiri amene munayika mu chimanga fertilizer ndi chani komanso ndalama zimene munagawanazo kuti akuluakulu amange ma filling station tikuziziwa chifukwa zinali mabiliyoni ndithu pa 3 trillion imene munachita spend for 3 months tikuziwa kuti ndalama zimene za operation ya boma inali less than 900 billion kwacho koma zonsezo za 2.1 trillion zonsezo munaononga ndiponso munagawana so budget 8 point something trillion about 6 point something trillion imene mwakhala mukuchita ngati mukuichita choncho kwa anthu kuti at least agawe imejaso tikuziwa kuti munagawana yonseija and chonde surrender all the records surrender everything to SPC chifukwa chani akamulepo mukunena zimene zizi chifukwa chani akamulepo mumatulusize chifukwa chokonda dziko la Malawi chifukwa chokonda anthu a dziko la Malawi chifukwa chokonda mtendere Malawi muno chifukwa chonena zoona Malawi muno chifukwa chofuna kuti Malawi ikhale dziko lokomera liyese chifukwa chakuti Malawi likhale kuti tonse ndife amodzi chifukwa chakuti Malawi muno mukhale democracy imene ndiyovomerezedwa ndi munthu aliyese chifukwa chakuti Malawi muno mavuto ngati anjala aumphawi achepeko sikuti athe koma achepeko chifukwa umphawi sungatheto pa dziko lapansi koma kuti uchepe umphawiwo and we can do it and that is possible and a better Malawi is possible ndikuziwa kuti is possible koma chifukwa chakuti pali anthu ena who are greedy ndi amene akupangisa kuti zinthu zonse zivuta muno Malawi ndinonso ku mega farm kunaperekedwa 67 billion imene inayambira plus donors came in with additional funding all funds imene anapereka ku mega farm ndiye pali ma MP 40 ajanala ma former MPs nthawi imene anali ma MPs by then they were indeed MPs anapasidwa ndrama za nkhaninkhani and maina wonse tikwaziwa and ndalama zimenezozo anapereka ena kuti akalima 50 hectares ena akalime kayamati kandi 40 hectares ena akalima napasidwa ndrama china chofetereza ulere na ujeni agriculture ujeni equipments zakuti alimire ma tractors anapasa anabwereka koma anabwereka ndrama aliyese MP analanda ndrama not less than 2.5 billion kuti za operations zakuti mega farm koma paka pano ndrama zosana bwezi ma MP nonse tikuziwani ni ndrama zimene mnatenga ma 2.5 billion iwo ndi mnokanoka ma MP amene mnakatenga ngongole kwa Adimanki ndi mnokanokano mnakatenga ngongole ku Nifi ndi mnokanokano mutenga ndamaso ku mega farm ndi mnokanokano mukatenga ndrama ku Adimanki kuja mnokanokano mukatenga ndrama ku strategic grain reserve kuti for fumigations and the like mnokanokano and strategic grain reserve nakoso kunaperekedwa maroni kwa ma MP omwewo andiso ma MP tukuzwanda pa Central Region ena Salima ena Dowa ena Kasungu ena Kumuchinji ena Kulilongwe ena Kudeza and ndrama zonse zimene zinakwana pa 67 amujana na kugairani kwa ndrama ngati 30 billion imene anakupasani kuti mugawane ma MP ino kuwa boka ukawa ma MP ino ukawa ndamene anatenga ndrama and mega farm tukudabwa
mnatengaso ndrama ndi kunifi. Ndrama zina mnatenga Omega Farm, zina kunifi, zina strategic grain reserve. Kwapasa ma MP 10 kuti akagule ma VX worth about 400 million kwacha. Each 10 mnapereka mnagawira anthuwo. Naiso mati ngongole koma akuluakulu Malawi si wanthu ochepa. Zimanimvesa chisoni chifukwa chitika mu Yehova pasogolo, chifukwa munthu mkhristu, munthu opa Yehova, munthu oyenda ni mzimu umene mzimu woyera sangapange zinthu zimene zinapangika apaya. Izi ndanena za ku Mega Farm, Adimark, Strategic Grain Reserve, ndrama zankhaninkhani zopasidwa. Ndiponso 2 pali ena amene sanali ma MP amene anali akuluakulu mzipani apasidwaso ma billions and billions and billions. Ita kuti OPC nayenso imakongoza ndrama ndizoona ku OPC nakonso ukhale kuti akupereka loni ayi ndithu bwezani zimene zozo. Amayi a SPC ajapita aja akuziwa china chilichonse kudowa kwawo kucha as you go pampa kuje nikumvera mukasesereka musanapite pamzere ukuku kuli malo ena akenso kuli warehouse yaikulu kwambiri and surrounded as is sealed imene kuli zinthu zoopsa za ujeni zimbewu ujeni ma agricultural implement shawa ma fertilizer chani zonse zabisidwa umene kuja zikatengedwenso kwabisidwaso ndrama zambiri ngati tikupita choncho kusika ngati chakupiripiri kumuso kwapasidwa and zonse zimene tikunena pano ni ndrama zimene ifeyo talandira maripoti eni genuine osati ujeni zonsezo aufuna lipirese boma la Profesa Arthur Peter Mutharika kuti liende bwino. Koma ndikuwuzeni pano mawanga osiriza amani zanenaso zina. Arthur Peter Mutharika the professor ntchito imene yapasidwa ndi iyeyo ndi Mulungu. Ndiponso 2 Malawi muno mukhala prosperity that you have never seen before. Malawi muno mukhala chitukuko that you have never seen before. Izi sikuti ndingonena nkhamba kamwe ayi koma ndikunena zimene taona masomphenya amene alipo. Koma ndikuwuzeni ino amene simukumfuna zabwino kuti whether you like it or not you cannot fight God. Whether you like it or not you cannot fight the Holy Spirit. Sikuti pano tuchita claim kuti is the only one that God protects. No, God protects everybody. Koma ukamapanga zinthu zobwerera mbuyo zabwerera ndikuti Mulungu amakusiya chifukwa umakhala ngati wachoka pa protection ya Holy Spirit, wachoka pa protection ya Mulungu mwene wake chifukwa and the blood of Jesus chifukwa chakuti iweyo wooneka kuti umadalira milungu ina. Ndeno ambiri inuyo Mulungu amaukondani koma chifukwa chakuti umadalira milungu ina chifukwa chache Mulungu wakusiyani. China chimene chosiriza panopo nchakuti aku Strategic Grain Reserve abisa chimanga choopsa anabisa nthawi imene chakuti ora abisa ora nabisa ora nayuza chimangacho kuti achitire campaign. So Strategic Grain Reserve getting involved mundale ndi chinthu chodabwisa kwambiri kuti chifukwa chani anapanga zimene zinso. Ndeno amapereka ndrama zina Strategic Grain Reserve kuma those who were former MPs MCP ndiye namene amakonda chipani cha MCP nthawi imene ndiye namene anali mzipani zina za opposition koma ankaoneka ngati akuthandizana ndi MCP anapasidwa ngongole kwambiri. Some of the MPs in the opposition were given about 400 million kuti at least akathandizire kampeni yawo. Ena mapasidwa ma 300 million, ena asoka mapasidwa ma 200 million and kuti apange isi. So Strategic Grain Reserve ngongole naosa kupereka ngongole. OPC naosa mapereka ngongole. Budget yake iti budget yake 8 something trillion imene imalepera even kulipira masalary za anthu zona ku parliament kunabedwaso ndrama zambiri amanamizira kuti akugulisa mafurnitures akale akugulisa magalimoto akale naonso ma MP koma ndi IMCP munatarasa munafasa and boma anakaita kuendesabe up to 2030 Malawi muno munakakhala mulibe china chilichonse apart from kuona ma multi-trillionaires in terms of kwacha ma members amene nthawi imeneyo anali olamulira koma zili ndrama zakuba ndi ndrama zakubera Malawi. Zikomo kwambiri
ndibweranso mawa kuwafunira mafuna bwino a Professor Arthur Peter Mutharika ndi mamembers onse a DPP ndi Malawians nonse 3 million amene munavotera President Professor Arthur Peter Mutharika zabwino. Mama uno Mulungu akusungeni bwino, Mulungu akupaseni moyo bwino kuti tonse timve lokoma pamene boma iliyamba kuyamba ntchito yake imene Mulungu akufuna kuti apangire ya Malawi muno Malawi.